Цӕгат Ирыстоны йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕн ацыд сӕрмагонд семинар. Мадзал бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты реабилитацион центр «Тӕмискъ». Фембӕлд ацыд, зын уавӕры чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны фонды проекты фӕлгӕты. Нырыккон проекты фӕрцы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕй дӕрддзӕф ран чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕ исдзысты медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд къордтӕ. Проект аххӕсдзӕн 100 сывӕллоныл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы алы районтӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕ ӕрӕмбырд сты реабилитацион центр Тӕмискъы. Бацӕттӕ сын кодтой сӕрмагонд семинар. Мадзал сбастой хӕдзары микрореабилитацион центры куыстимӕ. Именно этот проект. Хӕдзары микрореабилитацион центр бӕлвырддӕр та ацы проект ахӕсдзӕн 100 сывӕллоныл. Уыдоны хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон, стӕй ӕххуысцух ӕмӕ дӕрддзӕф ран чи цӕры, ахӕм бинонтӕй сабитӕ. Архайджыты хсӕн Урсдоны цӕрӕг Бозырты Рита. Сылгоймаг хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны, йӕ астӕуккаг чызгмӕ ис эпилепси. Боны дӕргъы дӕсаздзыд чызгмӕ цалдӕр хатты вӕййы приступ. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, микрореабилитацион центр сын зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн сӕ уавӕр. Пока нас не прошунтировали. Цалынмӕ нын шунт кӕй хонынц, ахӕм нӕ сӕвӕрдтой, уӕдмӕ-иу бонмӕ дыууын хатты дӕр фӕсур. Фӕлӕ шунты фӕстӕ зынгӕ фӕкъаддӕр сты приступтӕ. Ӕхсызгон нын уыдзӕн, мобилон къорд кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕгмӕ сывӕллонӕн кӕй баххуыс кӕндзысты. Дыгуры районы хъӕутӕ дӕрддзӕф кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ нын алы хатт афойнадыл нӕ баххуыс кӕнынц. Медицинон ӕххуыс райсын сӕ бон уыдзӕн Алагиры, Дыгур ӕмӕ Ӕрӕфы районты цӕрджытӕн. Проект царды уадзынц сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъы. Рамбылдтой, царды зын уавӕры чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуысы фонды грант. Мобилон къорды хсӕн центр Тӕмискъы медицинон кусджытӕ ӕмӕ специалисттӕ. В рамках этого проекта специалисты Проекты фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзыстӕм мобилон къордтӕ нӕ специалисттӕ, неврологтӕ, инструктортӕ, физиотерапевттӕ ӕмӕ психологтӕй. Ацы проекты руаджы ӕххуыс кӕндзыстӕм дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ацӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, уыдонӕн. Афтӕмӕй медицинон ӕххуыс исдзысты сӕ хӕдзӕртты. Хӕдзары микрореабилитацион центр у егъау ӕххуыс куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ ныййарджытӕн дӕр. Ӕххуыс бацагурынӕн хъӕуы, адӕймаг цы районмӕ фидаргонд у, уыцы районы социалон лӕггӕдты центры сӕрмагонд хыгъды хи бафыссын. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.